Hallo mitenand, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play The Walking Dead Episode 5. No time left. Keine Zeit mehr übrig. Wir sind gebissen worden. Clemmy. Ich hoffe einfach, dass wir Clemmy noch retten können. Weil, wenn Clemmy stirbt, weiß ich nicht, ob ich weiterspiele. Jetzt schauen wir mal, was uns da die fünfte Episode noch so zu bieten hat. Ob da eine Art Happy End rauskommt oder ob es wirklich einfach Zombies gewonnen Previously haben. On The Walking Dead. Was ist vorher passiert? What if my parents come home and I'm not there? I've got my walkie-talkie in case they try that way. Hey, there were some batteries in one of those boxes. Here, you can have some too. But we'll be in Savannah, and my parents were in Savannah. They always stay in the same place when they go there. The Marsh House? Yes, that's it! You didn't come into town from the railroad, did you? We gotta go! Ja, das ist. Ich habe da zwar angezündet, aber Clementine? Ich glaube, die kommen. Clementine! Die kommen auf Savannah. Oh shit, ja. Oh. Clementine's gone. Wherever she is, I have to find her. We have a better chance of finding her if we all go together. Who's with me? I hope you find her, but you're gonna have to do it without us. She's my family now. She's all I got. Hell, in the end, family's all that matters. Yep. Clementine! Genau, da haben wir das letzte Mal aufgehört. Oh, wow. Genau, Clementine ist weg, der Kenny ist noch mit uns, wir sind nur noch zu zweit, das Walkie-Talkie redet mit uns und wir gehen jetzt einen auf verprügeln, weil er Clementine redet. Geküsst. Okay. Wir sind in Savannah. Ich denke, Molly hat sie mitgenommen, sie hat sie schon immer so angeschaut. Und sie hat uns auch Vernon, erst geholfen. get out here! There doesn't have to be any trouble here. All I want is the girl. Give her back and nobody needs to get hurt. Der Vernon hat sie nicht. Clementine, are you all right? Where are you? Vernon, you son of a bitch. No, Lee. Who is this? It's not Vernon, if that's what you're thinking. And you should really watch your tone. Clementine's fine. But if I were you, I'd choose my next words very Oh, carefully. was habe ich das letzte Mal gesagt? What do you want from me? Genau, das habe ich Whatever gesagt. it is, I'll do it. You can let her go. Ist es richtig I gewesen? want you to never hurt anybody again. This isn't a kidnapping, Lee. Okay. Was ist es denn? Then what is it? Ist kein Kidnapping. A rescue. Eine Rettungsmission. Alright. Eine Rettungsmission. Also so schlimm bin ich doch gar nicht. Aber ich meine, wenn. Er macht ihr besser nicht weh. Better not fucking hurt her. I swear. Aha. Was soll ich Don't worry, sagen? pal. We'll get her back. Ich glaube, er hat einfach das Gefühl, ich bin wirklich der Kriminelle und er kennt mich als Mensch. We got less than I thought. I'll be ready to kill anything that tries to get in. You Okay. got it by yourself? Damn right. You just trying to find another way out of here. Got it. Okay. And Lee, I'm glad I didn't let you come alone. Danke, Kenny. Ich bin auch froh, dass du dabei bist. Anderer Weg, hä? Nothing Cooles. through here. Ja, haben wir gedacht, vielleicht wäre hinten dran ein Mann gewesen. I was kinda hoping they dug some secret tunnels or something. Ja, wer weiß. Ah, da kommen eben Those things let Zombies. up for a fucking minute. Just keep looking for another way out. Ja, I got this. ich bin dran. Ken. Stay cool, please. Schau mal. Hat es irgendwelche Schlüssel? Or something like that? Key. Ah. Was ist das? Looks like a car jack. Ah, okay, alles I klar. don't want to imagine this being used on a body. Wow. Wie das auf dem Körper angewendet wird, kann er sich nicht vorstellen. Ich mir auch nicht. Okay. Just some surgical supplies. Ja, medizinische oder chirurgische Sachen. Da haben wir nichts mehr. Gut. Was ist das? Ein Wagen? Ja, ich glaube nicht, dass man da irgendwie durchklettern oder so. So. Elevator. Yep, hast schon gedacht, dass das muss sein. I'll have these doors open in 2 seconds. Komm mal rüber. Ein. 2 Sekunden sind vorbei. What? Leave. Nein. Schon das erste Mal passed out. Ich habe gedacht, das geht ein bisschen länger. Please, come on. Nicht jetzt schon. No time left. Oh, wow. Lee, wake up. What the fuck happened? Ja, was echt? Ich glaube, ich muss mir zeigen, dass ich bis. When the hell did that happen? Ah, er hat's gesehen. Damn it, Lee. Ich kann's dir wollen sagen, Kenny, aber ich habe mich nicht getraut. Okay. This has to be done. Sorry, pal. I gotta do it. Awake! I'm awake! Ah! Ah! Thanks. God. I found your goddamn secret, you dumb son of a bitch. You were bitten? Fuck, man. When were you? Ey, gerade erst vorher, ich kann's dir gerade wollen sagen, Alter. It happened before. Sorry. Was ich nie Sorry I gesagt didn't habe. say anything. You fucking better be. What are you doing keeping that to yourself? Ich kann's dir gerade wollen sagen. I don't know. Well, look, I'm pissed. Ja? But I'm glad you're not alone. Ja, ich bin glad, dass du I nicht was allein bist. Gonna try to do a little surgery before you woke up. Ich hab's gemerkt. Von was redest du What? eigentlich genau? What are you Warum willst du talking mir den about? Arm abschneiden? Look, you haven't been bitten long. It's away from your heart and your head. We take the arm, and maybe we save your life. I might die a lot faster in a pool of my own blood. Yep. We've gotta try something. Come on, Lee. Fuck it, cut it off, man. Ich habe keine Ahnung, wie es wirkt. Yes, this is going to hurt. Fuck it. Cut it off. You sure? Oh nein, Mann. Gar nicht. Fuck, kann ich nicht zuerst wieder passen? Fuck. Fuck this. Fuck. Just gotta do it. Hoffentlich muss ich nicht noch irgendwie Q drücken. Hoffentlich kann ich einfach nur This die Augen ain't gonna be schliessen fun. und muss nicht zuschauen. Tell me about it. Ich tu glaub sogar das Headset abschalten. Fast would be good. Fast would be good. Ja. Was ist mein... Ah! Hold on, man! Ah! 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 Oh, man. Oh, man. Oh, man. We thought maybe we'd lost you. You've been out a while, man. Good riddance. Good riddance, was heißt das? Keine Ahnung. It's so bad. But maybe now I got more time. Ah, wahrscheinlich. You gonna be able to get going? Ah, I think we gotta move. ist schlecht, Leute. Come on, let's go, let's Yeah. Good. go. The elevator's open. Ich bin Let's go. einarmiger Bandit. Ah, sorry. I'll bring up the rear. I don't want to bleed on anyone. You are some kind of something. Hell yeah. Oh, wow. Jeez. Man braucht schon Arme, hä? Ich Not glaube, so nenne ich exactly den Part. Handicap ramp. No, it's not. We're gonna have to climb as quiet as we can. Can you handle that? Oh shit. Get going. Wie Machst du das eine? Ja gut, es geht schon. Einhändige Leiter hochklettern, es geht schon. Einfach nicht allzu leislich. You okay down there? Quiet, remember? It's no big deal. Another arm would just get in the way. Ja, was ist da unten? Der Lift? Okay, ja, ich glaube, wir sind schon außer Reichweite vom Lift und jetzt der wir anfangen runterfallen, rauffahren, was auch immer. Oh shit, da schaut sicher einer raus. Achtung! Watch out! Everything okay up there? I just about shit my pants. Wow. But yeah. Gang weiter, Ueli. Bleib du bloß unten dort. Ah, no, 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 no. Get fast, fast, fast. Climb, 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 climb. Okay, sie sieht mich nicht. Ah. Zombie-Party. Ciao zusammen. Ah, wieder mal eine schöne Musik. No help. Ja. Das sind die 100'000 von der Savannah was empty? Oh, way back then. Like 6 hours ago? Mhm. A lot's happened in the meantime. Das sind alle von der Gleis hergekommen, Wanna Zug talk gefolgt. about what happened back there? You lost a lot of blood. Yeah, sure. If you find yourself getting winded or worse, you gotta let me know. Okay, wahrscheinlich einfach Okay. ein bisschen langsam laufen. Probably just need to go a little slower. And I know we can't afford dead weight, so don't treat me like I am. Er sollte mich I aber won't. nicht als totes Fleisch behandeln. Wir müssen weg von dem Dach. We need to get off this roof as fast as we can. I'm with you. We just need to figure out a way to get across town safely. I think step one is to pick a direction. Back towards the mansion is my vote. I'm all turned around, though. It's between us and River Street, so we can stop if we have to. Retrace our steps, maybe. And they get going towards the hotel where Clem's parents were staying. Okay. Okay. Was hat's? We Die get Molly. down Die Molly and hat's, ich we find weiss the es. little girl out Oder there. die Lily. Right, pal? Die Lily ist im Wald Now, gerannt, die lebt let's get irgendwo. our bearings. Könnte man vorstellen. Aber vom Dach, ja, es ist klar, dass wir die Glocken wieder anschalten müssen, dass die Leute abgelenkt werden dort unten. Unsere Freunde. Also wir können gerade die Überraschungsparty vorbereiten. Was hast du zu sagen, Lee? That's a bell tower. Like the ones Molly used to draw the walkers around the city. Genau so habe ich es mir noch vorgestellt. Was ist da unten? Aha, das ist einfach zurückgehen. Gut. Into the fire. Da aber wollen wir ja nicht. Was hat's da? Leitern? Okay. Some poor bastard took a spill. Yeah, looks like whoever was up here painting that sign went ass over tea kettle. Aha. So. Alright. Whoa, you need some help with that? Ah, man. I got it. Eine Leiter kannst du auch mit einem Arm tragen. Damn it. Ich hätte so Angst. Shit. The bell tower. Gute Yeah. Idee, oder? Could buy us some time. Draw as many as we can this way. Get down off the roof on the opposite side and Jetzt bust bin ich our aber asses gespannt. getting back to the mansion. Bin gespannt, wie You das think you should be the one to funktioniert. go? Let me do it. Ah, come on. If we have to decide who takes a risk like this, Yep, it should be the guy who's got the least to lose. That's What's it. the worst that could happen? I get bitten again? Ja. Ich könnte If anything runterfallen, happens to noch me. mehr gebissen werden. You're the only chance she's got. Be careful. Kenny, falls ich da nicht lebendig rauskomme, Why the schau hell du auf are we letting the Clementine. one-armed guy do all the high-risk maneuvers? Because the one-armed guy insists. Now shut up about it. Yep. That thing looks a little rickety. Maybe keep that shit to yourself next time? Yep. Es sieht ein bisschen klapperig aus. Der andere, ja, kannst du das Shit nicht für dich selber behalten? Yep. Ah, die geht 100 Pro, aber ich weiß es doch jetzt schon. Oh shit. Jump! Yes, einen getroffen. Jesus! You all right? Yeah, I'm fine. I was wishing I Wenn ich nur had my other wüsste, wie hand. Ich da oben nachher kidding. Dann Try to find another way out. Dynamik. Ja, Logo. Ding. Oh. Aber Leute, I'm sorry, was jetzt passiert, wie wir davon kommen und ob der Lee irgendwie runterkommt, man weiß es nicht so genau. Sehen wir erst das nächste Mal. Ich wünsche euch alles Gute. Ich bin Extus 19. Peace.